lamsapiro hain hai jot to nai tongnai takok tei buk songlo tin dorong bagi hain hai kwtal tifra hastini kwtal job notification ang dorong basang tui phaibijak tini no bitin bising tinaro saima pinai roi apply khanya thangkan dorong ni qualification basang nangnai umur basang thega basang jorti sanjaka dorong oro beton basang mannai bot khaya thangai dorong job ma khainai oborong tui ni dorong jot to kaham ke kaisa kaisa details songno bitin bising tei saiman nai ga friends song dorong nai tongdi jot to o details songno tebo kaham ke saimanan bagai ga o jago sudo bri rok simono apply khlaimanai slarok ni bagai o jago kono vacancy kare kono job kare sudo bri rok ni bagai simono kaisa phanangthang sikli phanangthang noro obosai je interest tongra apply khlaimanai friends omong ka kaina rok nugi tongo notification nongkorjak omong ke nongkormani kisa balaka already start ungjang no friends song last date tai bisi krika tai 2 din chitong chio norok nugi tongo 20 tarik March 2026 omono last date ang video slaman kisali thanga an bagai norok no belai keno khomasano norok anu nakarjadi tamni kang video slamani let ngi thanga go friends song tini hai kaba khana je apply khanya mosongnai rok norok bisai apply khlainar di 20 tarik no last date nong nang hai saimar fika go friends o jaga norok nugi tongo norok no job tlangsanai moke working interview ni bisingtei obo norok no working interview ni bisingtei job tlangnai friends song norok or clear khana tai norok no interview na harnai o date kan norok nugi tongo 10 tarik March 2026 o date norok no interview na harjangnai thik 11 am ni simi norok no interview na hanani changnai ka thai ka norok no rei jaka jaka norok nugi tongo omka child development project officer jompujola takarjola ICDS project sibajola o thai norok thangai interview marnyai interview ka to 11 ni simin no norok no na harjangnai changjangnai o time ni siming date gang nong upilap sir kan 10 tarik saya 2026 o date to go friends song je tabuk norok apply khanya musung rok omong ka 20 tarik March 2026 o din ni sai sekang o date ni sai sekang friends song norok je apply khanya musung rok obviously apply khlai narak mannai gabon logan norok san ka friends song norok tongon norok ni o jagawa photo rok nangnai 2 copy omka recent passport size photo nangnai norok nor clear bemne seir ka friends song norok nugi tongo tai o jaga norok ni post ni bom ke norok no oro rojaka anganwadi worker bai tai anganwadi helper ni bagai o jaga norok no job langjangnai ga friends song norok nugi tongo clear bemne jotno oro borok seir jak ga friends song norok o jaga jotto district ni borok no apply khlaiman glak tamni ko jaga norok no o jaga rirkha norok nugi tongo ADC village ni bomong norok ni para ni bomong oro norok nugi tongo Jakinnagar Mohanpur haikaba pekorjola abaikan norok nugi tongo kaisa kaisa ora west tagarjola west east tagarjola abaikan norok nugi tongo kaisa kaisa tai o jaga norok ni paran bombai amakai norok ni anganwadi center ni bumung norok nugi tongo o center no norok job ma khlainai o jaga norok ni samung o jaga no borok yafarnai norok nugi tongo norok ni o jaga number of vacancy post kan norok nugi tongo jaga anganwadi worker ni bagai tai o yang gong ke anganwadi helper ang bagai ne jotni bagai ne or kaisa kaisa karo vacancy norok no rei rajang ka friends song norok nai di norok ni o jaga para ni bumuk tra tong jori nang o para ni ng tong kai obviously nang apply claimant nai o anganwadi kendra ni bagai nyai tai o jaga worker ni bai tai helper ni bagai or kaisa kaisa vacancy tongo pekar jolan ni semnagoro o bahake borok rirkha ka bahake norok nanya je o jaga norok nugi tong phiro ojan konya maran bagai botongoro ojan konya mara anganwadi center norok no job langjangnai oro tongo duita anganwadi worker bai anganwadi helper ni ka friends song norok apply khanya thangkai norok noro umor buste ka basung nangnai abang nong saiknar wana umur ngangge o jaga norok ni 18 bosor kajang nangnai sikli kaji yapano kunungya kaji robo o jaga apply khaimannai 18 bosor kajak tai plus 45 bosor jor tei jori norok ni umorong tongkai oboni bisingo norok ni umorong tongkai norok apply khlai narak mannai go friends aboni loge haina hayang nong sapinai qualification bose nangnai re apply khanya thangkai go qualification ke jara oro anganwadi worker ni bagai koro madhyamik pass ungjang na nangnai tei anganwadi helper rok ning ke o jaga 8 pass ungjang kana norok o job ni bagai apply khlaimannai go friends song norok ni documents tam nangnai ke brok friends song nong sanai documents norok ni je yago tongmani abnon norok no sannai
voter ID card phanangka dongni Aadhaar card phanangka PRTC phanangka abo hai norokni yago je document tongmani aboni loge photo botlangai norok mathanai norok jomorna puro tai aboni loge norokno form kaisir nai form no fill up khaino photo rok tai nong logi je tongmani document aborokno norok jotno submit khaima kamnai borokni je o thairmani o thaya thangnai date hingke tong nong philip sakai 20 tarik March 2026 amno last date oboni pore norok tai apply khlaina mosmona khlaina manglak go friends song je apply khaina mosnai obosai apply khlaina rakdi tinin video sing sinai jori norok kon kison doubt nong kai obosai ano norok sungui mane comment khainai tai o notification ni bagani kebo nangai tong hangkai friends song o notification ang video description box of riron omtai thangbe norok notification download khlainai norok nong ni mokol baithangna norok nai manphinai ka friends song o jaga kajak bo apply khaimanai sikla ro apply khaimanai joto district ni borok apply khaiman gla friends song je o norok nugui tongo jaga o parani bomong tai o engrwani center ni bong je nugui tongo norok agana ginin borok gina ro bosi apply khaimanai tai o jaga wasla rok apply khaimanya vacancy kor 40 ta tongo friends song tai qualification nong nupuliap sairka jara ongonwadi helper ongke 8 pass tai ongonwadi worker ke 10 pass angjang nang nai tai beton ke angnong no sairwan tabuk norok oro beton kang nong sairwan friends song beton ke norok o jaga o jae ongonwadi helper rok 8 pass angjak je ongonwadi helper ni bagai apply khanya rok norok oro 5,000 ni simi norok ni salary starting nai 5,000 simi manai norok 12,000 norok oro salary mannai hingke joi oro 10 pass angjak jemon ongonwadi worker norok je 10 pass angjak ongonwadi worker rok o jaga salary mannai norok ni starting salary o jaga 8,000 ni simi mannai 8,000 simi mannai norok 25,000 jotoi norok salary mannai obostase norok ni salary bari hoi thannai hingke friends song je o jaga o ST tongnai rok norok ni umor 18 থেকে 45 বছর জরতoi jengi tongnai rok norok apply khlai narak mannai go friends song tini video sing sinai norok jotto je nai tongnai no paithago belai khana hambai norok 300 jora ano mahke logi rei tongma bagai tai basang saloba norok ano mahke no logi rei tongdi ang norok bagai je mansak obeke norok an logi rei tongdi ang nong bagai tebo katar tripura hasini kwtal job notification tubui tongana tai barha gotoni kwtal job notification bo ang norong bagi tubu tongan ang friends norong no tini hai na hai belai kana hambai ama ke tini sing jara norano logi rei tongma bagai